Hello Mising réngam, appíng kolok kumríksudung, BK Noroko YouTube channel sopé. Silo ngo aíké dolu sé dung. Kindungai pé baru appíngai padupé gorom sé, éddíko gorom duji. Émpila so gorom so ajjauko Gatoli so olop jiraisu. So ngok ajon arom gatsong gudung baru. So ngoluk gatsong ko néng milbong kamang appíng already so gukum sugela ansing etarém lala dung. So ngo mésadung guys té domír té kéying kané, doni té kéying kané. Gorom sé je ido kídíko ipénam bidung. So ngo médak, doni té ajjak kéying kason, domír té ajjako kéying kason. Édém comment box bo guys appíng bilangku domír té kéying kané, doni té kéying kané. Odo ngo lula gorom sé kapila iduji. Édémpé silo appíng so tas keliné gomdung. Already idé jirai ko ekdom place sé enekko boriya dang neno. Ekdom bole ne omang dung ekdom taik kangka unsula. Buluk taik dé sotangko alé kadak émdak. Édé taik dé okol sorirang émmílo, Tasi Toli lo, Tasi Toli do. Édé Tasi Toli do soriné jitu, sotangko alé kané dé itímamílo turra dumang émdak. Édé okkono émmíem nichoi nolu kindupé taik é. Édé kangkito bulu taik kangka mun. Ne jatse taik kangka mun jumamílo soliyé ima. Aru taik kangka mun suko bulu kokko lendag émmi uné umang doying ao dé. Really pé, odokké til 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 ngolukké tas kelil dung kisuman mane gorom sabadu tu gílen gíapé, oko bidala bulum tas kelil dung.